2019 йыл, бөгөн 24 июль һәм Али хәҙрәт менән килдек. Тағын берҙе шулай уҡ Шүлгән ташҡа Мәмерйәне күрергә. Әҙер Алла бирһә, һыу инергә йыйынабыҙ. Сәләм алейкум, рәхмәтулла. Ара күп төшмәйек. Шу барыһы ла иҫтәлек булыр тип ышанамын. Алла бирһә, беренсе йылдан ҡарырға яҙһын. Хәҙер мин ошо Голубое озеро тип атайҙар. Шунда һыу инергә йыйынамын. Әйтәләр, ныҡ һыуыҡ тип. Но һыу ингәнем бар мин элек. Но хәҙер тағын бер ҙә шул һыуыҡлыҡты тағын тойорға тура килер инде үҙемдә. Это, это. Һыу инәңме, әйҙә. Һыуыҡтыр ул. Һыуыҡ шул. Бисмилла. Шулай, вот. Һыуҙан сыҡһаң, йәшә килеп китә, төшһәң, төшөйөң, туңаң, өҫтән зымбырлай. Кемдәр төшкәне юҡ, кәңәш итәм төшөргә. Әйҙәгеҙ. Ярар, дуҫтар, еще бер заход эшләйем дә. Мә, Мөрйәлә йәшәйем, юлбарыҫ минең бесәйем. Мә, Мөрйәлә йәшәйем, бер ҡасан йыумай күккәйен. Өсәүҙе эләктерҙем сразу, мына берәү, икәү, өсөһө лә эләкте мында, и мында. Мин крутой. Шүлгән ташҡа сыҡҡайным, беләгеҙме кемде осраттым? Салават Зәйнетдинде. Сәләм, дуҫтар, сәләм, сәләм. Был Ленар, беҙ яңы ғына таныштыҡ. Хотя мин аны белә инем алдан. О, күрештек беренсегә ошонда. Күрәһең, яҙмыш шулай. Аллаға шөкөр. Көтөлмәгән хәл, Алар таныштыҡ. уҡ атып бында ярыш үткәреп йөрөйҙәр икән. Быстыла беҙ бында Ете егет проектын төшөрәбеҙ һәм бына нинди күңелле, һәйбәт, яҡшы егеттәр менән танышып йөрөйөм. Мин бик бәхетле. Ә һиңә Бөрйән районы оҡшаймы? Бөрйән егет мында беренсе тәүгегә мин. Эй. Һәм миңә бик оҡшай мында, Алла бирһә, тағын ғаилә менән, туғандар менән килергә ине. Алла бирһә. Алла бирһә. Ярай. Рәхмәт, Арт. Сәләм. Шунан һиңә Бөрйән районы нисек? Бөрйән бик матур, ҡуйы һәм йәшел. Ҡалай художественно описать итеп ташланың. Ә үҙең мында нимә эшләп йөрөйһөң? 6 тулһа Шүлгән ташҡа Мәмерйәгә индермәйҙәр. Шулай инде. Беҙ бында Башҡортостан юлдаш телевидениеһының Ете егет исемле яңы реалити-шоу проектын төшөрәбеҙ. Эйе.